Kawéntenan jasa transportasi ring Bali majanten sayan nincap. Transportasi online sané mangkin taler kasenengin widang pariwisata mawinan dados pesaing sopir travel ring Bali. Persatuan Sopir Travel ring Bali ngaptiang mangda manggalaning jagat Bali ring selanturipun ngicén pamargi majeng pikobet jasa transportasi. Paridikan punika kabaosang pelaku pariwisata sané taler pinaka Ketua United Bali Driver, Yogi Ananta Wijaya. Ipun maosang pikobet transportasi punika prasida puput yéning wénten pamargi sané becik saking manggalaning jagat Bali. Demo sopir angkutan konvensional majanten sangkaning pesaing sané katureksain nénten séhat, wiadin ring kawéntenan tarip. Dané ngaptiang mangda wénten pamargi mawinan angkutan berbasis online wiadin konvensional ngamolihang bati sané pateh. Yogi taler maosang transportasi online wantah ngandelang aplikasi ring smartphone, saha sopir travel wantah negepin angka antuk sertifikasi. Mapaiketan ring pilkada warsa 2018, dané ngaptiang pamucuk sané urati ring pikobet punika sané mélanin pabuat krama. Di sini banyak sekali potensi yang bisa digali. Pemimpin yang mampu memberikan kontribusi terhadap masyarakat lokal dan berani menolak investor-investor asing yang berpotensi merugikan atau merusak adat dan budaya Bali. Harapan kami ke depannya, pemimpin Bali yang terpilih adalah pemimpin yang mampu berjuang untuk ekonomi kerakyatan dan kemajuan masyarakat di Bali pada umumnya. Yogi ngwewehin infrastruktur sané becik patut kasediayang mangda industri jasa ring Bali taler sayan becik. Malarapan antuk sistem teknologi informasi sané kasediayang pemerintah Provinsi Bali, kaptiang sayuwakti nyokong Bali pinaka pusat industri jasa sané kasub ring jagaté. Alit Setiawan, Bali TV.